Metong kang beses may ligtas, parati na kang ligtas. Sabi na kang John 5 verse 24, Verily, verily, I say unto you, He that heareth my words and believeth on him that sent me hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death unto life. Kani kang salita na ning Ginoo nung lalawin may Ginoong Hesukristo yang mismong sinabi kani at nung lalawin may sabi na tutuman. Nakarin mo akit na didina ng emphasis ng Ginoong Hesukristo yung kayang sasabihan. At sabi na ninumang may kirangdam kiyang salita na at menampalataya kaya sabi na atineng biye alananga hath everlasting life. Kalupan na ning makalumang salita na hath initang present tense na keni sabi na ngening oras sa iti at inakang biya alananga. Pangadwa sabi na keni alina ka mahatulan, alina na kahusgan ng Ginoo. Naisipan mo nung menampalataya ka ngeni, isipan mo mabiya ka pa. Tuk nang nakawaring gawang kasalanan. Realidad, makagawa ka pa rin kasalanan. Pero lawen yung pangako na ng Ginoong Hesukristo, sabi na, alina nakahatulan. Na nanulaman det ang agawa mo, ken daratang abiye mo ang gapotang bayo kamate. At pangatlo, sabi na keni, linipat na ka o mayari na ka, sabi na, you are passed from death unto life. Na kumbaga, mula keng spiritual death mo, mi panganak na ka, you are born again, mi panganak na ka keng pamilya na ning Diyos. Na kumbaga, linipat na ka mula kitang spiritual death mo ngeni anak na ka ning Diyos. Na nung lalawen mo dening atlong punto sa rin kang salita na ning Ginoo, matibay lang patune na metong beses kamong meligtas, parati na kang ligtas.